ХӀунда яздинчу молло аьлла, цхьа хӀунда яздинчу дера вазлора ца аьлла, тӀетовжа бух болуш. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀу меттехь Дала неӀалт аьлла ву, и бох беш хила волуш волниг аьлча, и хьуна дола йоккху бохуш верг Дала шен неӀалт аьлла стаг ву. Цундела хьашт хила веза, цӀа а ма йита, шозза а ма йита. Хьо гуттар а оьгӀаз ваханехь, цӀа гӀо алар уггар гена даьккхинарг и ду. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зуда йитаре хьалха вайн Ӏамийна цхьацца белхаш ду, эцу белхашех вай таса ца ло. Вай сиха таса а лой, тӀаккха дас, нанас тӀехь эцу кӀантана давление а йой, туху зуда юьтуьйту вай. Хабар де цкъа. Нагахь санна, нийсо а йоцуш, зуламан бакъо а йоцуш, хьан дас-нанас харцонца царна и зуда йита багӀахь, эццахь хьайн да-нана муьтӀахь хила йиш яц хьан, хӀунда аьлча Делан оьгӀазахь хьо вохуьйтур волу дела, Далла Ӏеса хьо хир волу дела. ГӀагӀой, и бох кхеташ волчун гучубаккха, хӀара а ду, хӀара а ду, хӀара а ду, соьга хӀара а боху аьлла. Цхьа а бахьана доцуша, хьуна цхьа, хьан гергара цхьанна ца езнера аьлла, и зуда йита аьлча, ахь и зуда юьтуш валахь, оцу зуда хьулъелла а елахь, и ламаз-марха долуш елахь, и хьуна тешаме а елахь, хьан нахаца гергарло долуш елахь, и хила ма еза зуда а елахь, ахь и зуда йитча, ахь цуьнан зулам ду деш. Зулам ду ахь цуьнан деш, ямартло ю ахь цуьнан еш. Цундела и зуда иштта атта юьтуш яц. Ӏуьйранна цхьана шина сахьтехь хьал ца хеттинера аьлла. Са боху ду, гехь хьал ца хеттинера, а? Аса марнене цуьнан ду тӀехь ма таттича, и хеттиний те ша жима йолчун хьал? Хабар дина жима волчун наб йоху, кӀадло, массо а ма хаьа а ца хаьа. Оп хьех цӀена ца юьлу, чоп хӀунда яздина, дӀа ца йоккху тарелкаш тӀе, хӀунда яздина, хӀунда цхьа ши бутт хьалха зуда йитина, бахьана хӀун до тела доладелча, пхьегӀаш цӀена ца ю. Важан да вац, эца пхьегӀи дер вац. Оккхул даьхни а дой, уьш нахе дехарш а деш, имам вег, кхин вег юкъа а ваьккхина, шайн Делаш куьза дагӀало дахьара, вай хаза хьийр дара, вай асар са йоӀ йийр яра бохуш, ахь дерг диг дин дийцина, хӀун ду тӀе лицемерие ма ю иза? ПхьегӀаш, тӀе чоп дӀа ца яккхар. Дела варӀан дац, хӀума дац, пайда боцу хӀума ду-кх иза. Хьан йоӀ гӀур ма ю цига, хьан йоӀ Ӏойуьллур ма яц уьш хилар тӀаккха. Цундела цхьа кӀеззиг хӀуманах цепляться деш, и закъалш ма дохадайша, ну, валлахӀи, тӀом. Духку уьш, юха духуш ду-кх уьш, тӀом. ДӀахьаьжчу хенахь, аса зудчо ямартло йина меттиг бац хьуна цхьана а меттехь. Хьан ямартло йина, цунна цхьа хӀума гучу а даьлла, кхета вай, тӀом. ХӀара боьха зуда ю, хӀара галъяь зуда ю, дӀайига. Почти да дац, и цхьаъ шиъ случай хилар доцург. Вообще да дац. Ямартло еш и зударий бац. Цхьа кӀеззиг дош долу хӀума, ткъа пенси къовса, цкъа сертификат къовса, цкъа хӀун яздинарг беран луш хила йош копейкаш къовса. Хабар де, и сертификат хьаьнгахь хила дезаш ду, эцу ненехь, дегахь хила дезаш ду. И сертификат хьан эцу хьаьжцӀа ма гӀо хьо. Хьуна делла ма дац и сертификат. Цхьаъ хьаьжцӀа вахара цу берийн ненан царна девнаш даьккха, шен несийн царна девнаш даьккха, сертификат хьан эцу дохка хьаьжцӀа вахара. Хьо муха воьду? Беран Ӏедало делла хила долуш долу ахча а эцна хьаьжцӀа. Хьоьга хьан боху хьаьжцӀа гӀо? Хьо вахча и нус ялгӀа а еш, и берийн хьакъ эцна хьо вахча хьоьгара Дала къобалдийр долуш ду, хьо оьшуш ву Далла. Хьан ницкъ кхача, хьан таро а хила, хьан хьанал даьхни а хила, хьан могушалла хила, бен Дала хьуна тӀе ма ца диллина иза. Адамийн хьакъ эций ма гӀо хьо цига. «Инна Аллаха таййибун ва ла якъбалу илла таййибан». АллахӀ Дела цӀена ма ву. ЦӀенниг бен АллахӀ Дала къобалдеш ма дац. Ахь мел чӀогӀа къахьегчи, ахь